сіняя. Па-над белым пухам вішняў. Максім Багдановіч. Па-над белым пухам вішняў, быццам сіні аганёк. Б'ецца, уецца шпаркі, лёгкі, сінякрылы матылёк. Навакол усё паветра у тонкіх струнах залатых, ён дрыжачымі крыламі звоніць ледзьве чутна ў іх і льецца хваляй песні. Ціхі, ясны гімн вясне, сіняе сэрца напявае, навявае яго мне. Сіні вецер гэта звонкі, у тонкіх здзёлках шапаціць, або мо сухі, высокі, ля ракі чарод шуміць. Не паняць таго ніколі, не разведаць, не спазнаць. Не даюць не думаць зыкі, што ляцяць, дрыжаць, звіняць. Песня рвецца і льецца на раздольны вольны свет. Але хто яе пачуе, можа, толькі сам паэт. Васіль Вітка, «Травінка». Чалавек пабудаваў горад, а каб яму нічога не замінала, пасек дрэвы, якія былі, зраўнаваў зямлю і заліў асфальтам вуліцы, двары і ўсе сцежачкі. От, думае ён, кругом харашыня і чысціня, як на стале, хоць кашу стаў і хлеб кладзі, але нядоўга цешыўся чалавек такой харашынёй, нідзе ні дрэўца, ні цянёчку, ні халадку, ні ветрык не зашуміць у лісці, ні птушка не абзавецца. Засумаваў чалавек. Што рабіць? Думае, трэба саджаць дрэвы. Узяў рыдлёўку, грукаў, грукаў у асфальт, у камень. Не можа прабіць ямачкі. Трэба машына. Прыкаціў машыну, уключыў матор на ўсю магутнасць. Трасецца, калоціцца машына. Грукаюць малаткі, крышацца стальныя свярдзёлкі. Ледзь-ледзь прагрызаюць тую цвёрдзь. Змарыўся чалавек, знямогся, сеў адпачыць, чуе, пад асфальтам нехта, як быццам ціхенька скрабецца, ці не мышка. Падышоў, нахіліўся. Аж гэта маленькая кволенькая травіначка. «Ого, — сказаў чалавек, — калі ў цябе столькі сілы, дык навошта мне сваю траціць? Расці сабе, травіначка». А тая, убачыўшы сонейка, абрадавалася і пачала расці проста на вачах. Расце, расце. Чалавек слухае, як патрэсківае асфальт пад нагамі, і раптам бачыць, што адна за адной падымаюцца купінкі, а з кожнай то галінка, то лісток. «Хто ты?» — пытаецца ён у аднаго. «Я дубок», — адказвае адзін. «А я клёнік», — адказвае другі. «А я каштан», «А я ліпка», «А я ружа». «Няўжо?» — здзівіўся чалавек. «Вы якраз мне і патрэбны. Цяпер я вас буду шанаваць і даглядаць». Усе дрэвы і кветкі так абрадаваліся і пачалі так дружна расці, што цяпер гэты горад называўся горад-сад, птушкі там гнёзда ўюць, дзетак выводзяць, а пад вокнамі у людзей свішчуць салаўі. Дзякуй за ўвагу.